no na, duab hlais nplej na. Cov teb ho ntau diam tab sis mas nag hlais ib hnub thiab hnub no hlais thiab ces twb yuav tag lawm, tshuav tsis ntau lawm os. Los los nag tshav ntuj nrig, mej kab mej noog quaj zom zaws hlais nplej mas kho siab zim. Hmoob nyob pem toj siab mas hais tiag tiag lauj, duab tshav ntuj ci nplas tuaj mas mej kab mej noog quaj zom zaws, them them duab tshav na. Nplej tso pawg lug li no na. Kuj muaj hnab them thiab os, tiam sis mas cov noog muab cov nplej noj noj es cov hnab cov ntsis. Nej saib na, rov mus rau chaw qis na, pos huab nti li no na. Kho siab tiag tiag ib tsoom Hmoob, tiag tiag li os. Na, no yog chaw qis lawm os, peb nyob rau toj siab lawm. Tej pob kws los ntais tag, me kws los daj nrub cia. Ces tej vawg ntoo los ntsuab xiab xiab, hav zoov los ntsuab xiab xiab. Lub me neeg Hmoob nyob pem toj siab mas nyob tau kho siab tiag tiag.